Munaroh. Salah, Mesaroh. Apa lu bilang? Itu daster udah buang. Daster robek lu masih pakai aja. Ya ilah loh, malah robeknya diketek lagi roman-romannya. Iya, asal lu ngangkat tangan aja, manggil-manggil gua, romannya semeriwing gitu baunya. Buset deh. Iya, ilokan kalau bau enak mah ujuk busrak dah. Asam campur apaan itu bau rom-romannya. Buang apa Mesaroh itu romannya daster udah ilah loh. Itu tukang kredit lewat mulu, kredit harian itu daster ilah paling sehari 2.000 lah kredit apa itu daster romannya lah kan. Ya ilah loh, ya ilah loh, malu apa kalau lihat orang ini siapa itu romannya daster lagi sobek aja lah. Ya loh, lu mau bener kebangetan dah Mesaroh lah, kebangetan banget lu mau jadi orang dah. Ilah, malah romannya badan bobot bawang, romannya bobot minyak angin. Ya kagak ada sedap-sedapnya dah. Au pok.